Shalom. Horas. Huria nahinaholongan ni Tuhan Yesus. Marpungu hita sadarion dada holan lau marningot sejarah. Alai lau pasahat ngoluta tuadopan ni tuhatai. Tupa adongdo siak kita naron waeng namarukil ala ni akapanosak ni portibion. Tupa adong namarhacit ni roha ala say diuhumi halak na asing ibana. Adong do naholsoan manarihon ngolutu ari naengro. Di zamanon, say dijujui portibion hita asahatop marlujung marsaulihon akka namanggohi rohata. Anggo Jesusi maradiado. Tarpaja libana di Golgota, di lehon hosana asa jupanga kita di paradianna nasa setongna. Alani i tatap silang nai. Dada holat si taunon na patar disi. Alai lobi sianido tahe. Hapataran ni holong nadui nama kokop pita di pangalaho dohot parulauta nasotama di adopanna. Roma hita tinggak koma nasa holso ni roham tupat ni Jesusi. Bongot mahita tu parsauran dohot ibana na pamalum rohata. Marende mahita. Jesus Hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di parbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pa'y mamate. Pola tung mate tarsilang.
Di dia akasoropmi ale hamatean, di dia pangagaonmu ale banuatoru. Haleluya. Martangi yang mahita. Oh Tuhan Yesus biru-biru ini di bata. Nama morsat dosa nami. Na jongjong dohami di julum marningoko. Nagatung di silangi. Takas doh watu sihami habai bernit ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tuki dohami nuaing marningot dosa nami nama nohon hama matemi. Asima roham. Urupi mahami, asa gabi upa ni halujuan mohami. Amen. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata. Ima na tersurat di Heber bidu 12 ayat 2. Tag bereng ma idu ni hapor siaw nai jalan apa gujuk kotsa. Ima Yesus nama naotot parsilangan ni sikat ni las ni roha tohap na iyan. So dietong i hai laon. Gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon na hobar tu patik nai. Ali tuan debata saya pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Marede hita.
Tatopotima dosata, mertangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus natar silang ala ni dosa nami. Narodo hami tu adopanmu, manopoti dosa nami nagudangi. Nunga roho makokop hami, marasi ni roha di hami patupahon hanguluan nami. Alay saya olo do pemian di roha nami, hosom late dohot pamalosoni. Nama bain tertait roha nami mangulahon, najat balos ni najat, pangicayon balos ni pangicayon. Saya pasunggul hon ma toktong tu roha nami pakokop mi di hami. Asa terapul situtu roha nami majoho. Asa patun tigor jala daulat hamin marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-bagan ide bata taringotu hasesan ni dosata. Humopop hita gabe dosa do ibana nasotumadda dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran di debata hita mar hite-hite ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin. Marede hita. Hatan ide bata turpuk di parningotan hama mate ni Tuhan Yesus sadarion. Ima natar surat di Pesalmen bidu 22 ayat 1:12. Tajahama margati sorik. Ede sian si Daud. Ale de bataku, buasa tung tadi konomu au, saya madau-dau do akahata ni anggukon sian hatuaku. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mengangguhi, jadi malua manasida marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Sude akan namarnida au marekele-keli honau, dipanganggang do babana huhut mangupir-upir.
Hodo tongon namanait au sian apuan, si papos rohaku mangocok bagot ni dainang. Unang madaw-daw ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupa. Ido sahatna, martua do akan atu mangihon hatan ide bata jala naupeopsa. Amin. Marede hita. Tahati dakon ma haporsiaw tai, songon na hinati dakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portuibion. Rapma hitamadok. Au porsea di bata jauh ido haman. Nato mo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di bata jauh nasa sadai. Iman nanti tubun si Maria. Nagabi-gabian siato di perbadia, adorang sohabuan, ido tuhata, nato mau nabernik, manusiatus, namate tarpajal do ibana di hau pinus silang, natuat to banoturu bumutano, namulak mangulu di aripatuluh, nama naik tu surga, lau hudu isamun di bata jahuba, nama naik pargugu na suatu dosani, isi mana napai maksud sugutano, mau mihalak. Au porsea di tondi perbadia. Uria hatopan nihal Kristen akan nabadia. Dohot dia sisani dosa. Dohot dia taina mandok. Ulak magulus sugedang. Dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Tabige sunggul-sunggul. Perningatan hari haheheon ni Tuhan Yesus. Minggu 5 April 2026 perningatan ni hari haheheon ni Tuhan Yesus. Ibadah masuk 5 hari. Ibadah naparjolo masuk jam 05 WIB bahasa Batak sekaligus buha-buha ijuk. Ibadah paduahon masuk jam 8.30 WIB bahasa Batak. Ibadah patuluhon masuk
jam 10 sada WIB bahasa Batak. Ibadah paupaton masuk jam 15 WIB bahasa Indonesia. Nah terakhir ibadah palimahon masuk jam 10 walu bahasa Indonesia. Songonima sunggul-sunggul dihita. Marende mahita. God.
tapasada marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jamita di bagasan parningotan ari hamamati ni Tuhata Yesus Kristus di obbason. Dienet do sian Matius bidu 27. Mamuka sian ayat 45 tolhas tu ayat na pa 46. Hujahama 45 sahat tu ayat na pa 56. Hujahama dihita saluhutna. Songonomma didok. Alai olat ni hosni ari ro di pukul tolu holomma sadok tanui. Alai tar di pukul tolu dipanggil Yesus masuarana. Diangguk koma, ali debatakku, buasa tung tadi konon mua, Eli lama sabah tani. Alai ubegi ninna nadeba sian akan ajongjong disi, nama Josi Elia dui. Dungi pitor marlojong masada sian nasida mangalap limut. Dibutongi mai tuna asom. Dipalohot matutolong painupon ibana. Alay na dibanari madok. Pasob bujolo. Asa taida manang naulo rosi Elia paluahon ibana. Alay diulahi Jesus ma marsuara nagugu. Dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas joro sian gijang roditoru. Dungi humuttal ma tanui marigat madohot akka batu mamak. Mukka ma akka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia akka namodom disi. Gaberuar manasida sian akka tanomani, jadi dung hehe Jesus, rodo nasida tuhuta na badiai, pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diida iduk ni soldadui, rap dohot akka donganna na jumaga Jesus, laloi rodi akka namasai, mabiar si tutuma nasida nin nama, tutudo on anak ni debata. Alai adong madisi torop buru-buru nama natap-natap madaw-daw. Ima akka naong mangihutto Jesus sian Galilea, pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena ma sada sian nasida dohot si Maria, ina ni Jakobus, dohot Joseph. Dohot ina ni akka anak ni si Zebedeus. Isido sahakna. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ditopa debata jolma. Dada asa adong rimasanna. Manusia diciptakan oleh Tuhan bukan untuk dimurkai. Alai naing asian nado untuk dikasihi. Unang manyan sirimasan ni debatahi ta. Alai naing manyan sia-sian ni debata. Sai ditogu debatado hita tu halang ulu. Alai sai tu talaga do tatuju. Sai di jauh debatado hita asa mangulu.
alai saya tu dosa do tatuju. Di parningotan ni ari hamamate ni Jesus Kristus di obason, naing masongon padohan ni akka naposo. Jangan menulis di depan kaca, tapi menulislah di atas meja. Jangan menangis karena cinta, tapi menangislah karena dosa. Dadaholan naing tumatangis manang terharu hita di pengorbanan ni Jesus di panahon nai nagatung di hau pinarsilang. Alai naing manian ubagas siya ni, naing tumatangis hita marningot akka dosa dohot pangalaw siyota. Au sugari sude akka aek gabi tinta, rating ni hau gabi pulpen, bulung-bulung gabi harotas, dang sai manurat sudi akadusa dohot pangalaw siyota. Memang dalam hukum keadilan, kejahatan harus berbanding lurus dengan hukuman. Semakin besar kejahatan yang dilakukan, maka akan semakin berat hukuman yang diterima. Sikat tuhiyad donian Jesus namate di hau pinarsilangi. Sikat tahiyad donian, hitahiyad donian Jesus. Hitahiyad donian manaon songon natinaon ni Jesus. Hitahiyad donian diparsilakon ala ni pangalaw siyota. Alai ala di boto Jesus do, ala di boto di batado nasa taktau kita gabi ibana ma diparsilakon na gabi sikata. Yesus menjadi persembahan yang dipersembahkan untuk menebus dosa dan kesalahan kita. Molo tapamanat dok-dok ni tu Jesusi. Molo tabereng betapa berat hukuman yang ditanggung oleh Yesus. Jika kita melihat penderitaan yang begitu berat, tahila lama balgani dosata. Tahila lama gudang ni pangalaw siyota. Ngatorop berita film dohot tajaha di Bibeli, songo dia panaonon ni Jesus Kristus. Begitu berat, begitu hina. Cala terjadi doi di kota Jerusalem, yang sebelumnya adalah kota kudus menjadi kota yang penuh dengan kejahatan dan kekejian. Kota Jerusalem menjadi tempat pembantaian utusan Allah. Kota Jerusalem menjadi tempat pelanggaran hak asasi manusia. Yesus dieksekusi dengan 1001 tuntutan dan vonis salib tanpa pledoi. Kekerasan dan penganiayaan menunjukkan puncak dari kebiadaban dan keganasan manusia yang sudah melampaui batas. Alai dadaholan taringo tu si taonon ni Jesus secara fisik nanaing beringuta di hamamate ni Kristus na dihau pinarsilangi. Alai neng bagas siya ni ima naing beringuta ada pemulihan hubungan antara manusia dengan Tuhan dan juga pemulihan hubungan antara manusia dengan manusia.
Dihita saluhukna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Topik ni minggutta sadarion di bagasan parningotan ari hamamati ni Jesus Kristus. Ima songon panidangion ni iduk ni soldadui kepala pasukan. Di ayat na 54 nakididok tutudo on anak ni debata. Tutudo on anak ni debata. Dung pedi bereng ibana, dung pedi bereng iduk ni soldadui. Di pamanat ibana, di rimang-rimang ibana na masa, di Golgatai. Tubuh ma sada pengakuan, konfesi, tutudo on anak ni debata. Ahana masa disi, tajahan nakin, tabigi nakin ditupuk jamitai. Ima dipukul 12 di hosniari sahatu jam tolu makulum inganani. Molo tabering partikian noeng hera 10 menit nai asa jam 12. Molo so makulum pe di luar di nahumalia kita dang namarlapatan sehera naso marningot kita di ari hamamati ni Yesus Kristus. Alai fenomena alam na terjadi makulum mamuka sian hosni hari kira-kira pukul 12 sampai dengan jam 3 sore. Imana patuduhon tarimas debata hahulumon patuduhon murka Allah. Jala dada holani masama meribak hire-hire di bagas joroi. Pembatas antara ruang kudus dan ruang maha kudus. Na patuduhon dangadongbe pembatas antara manusia dohot debata. Tidak ada lagi pembatas antara manusia yang diciptakan oleh Tuhan dengan Tuhan Sang Pencipta. Alanunga disesa, alanunga dijembatani, alanunga dipature di bagasan hamamate ni Yesus Kristus. Terjadi gempa masa lalu. Jala hamamate ni Yesus di hau pinarsilangi. Di sido ibana tuat tubanuatoru turun ke dalam kerajaan maut untuk mendeklarasikan kemenangan atas maut. Dihita saluhutna nahina holongat di bagasan Kristus Yesus. Yesus patuduhon panguloyon manang ketaatan nang pe marsitaonon ibana. Ipatuduhon ibana do panguloyon nai. Marhiti-hiti padohan alea mang marpamuhati marohammi dan nasida ay dang bidiboto nasida ahana binain nasidai. Sian saluhut padohan ni Jesus. Dibereng, dibege, jala di hati dakon iddu ni soldadui dui. Dangadong di ibana dendam, dangadong di ibana sakit hati. Dangadong bura naharuar sian pamanganna. Dia tidak mencaci maki sekalipun dia disiksa. Sekalipun terjadi ketidakadilan yang dirasakan oleh Yesus, namun dia tidak melawan. Songon biru-biru na dibuat tu pamotongat do ibana. Marpanguluyod do ibana. Jala padohan Eli, Eli lama sabaktani, Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Ditadikod do Yesus. Ditadikod akasisian nai do Yesus. Dan binoto tu dia lao.
Akana dilian nai mangan 5.000 halaki. Dang binoto tu dia lau akana pinamalum nai. Dang binoto tu dia lau akana nirupan nai. Sudi dumadau sian ibana. Yesus ditinggalkan oleh murid-muridnya. Eli, Eli lama sabaktani. Da ada nama murai ibana. Da ada nama dele ibana. Alai. Dijuluani Yesus do. Hita marhiti padohani. Maswarahon hita donian nama ngangguk ko ni. Hita donian nama dok ko ni. Jala adong mana mabuat limut. Dibutongi tuna asom. Dipalohot ma tutolong painupon ibana. Asa unang hacitnya dihilala Yesus. Dipanaonon nai. Supaya Yesus tidak merasakan sakit. Alai ditulak Yesus doi. Dia tidak mau penderitaan yang dialaminya berkurang. Alanya ala duk ni si taonon na ido ko baran ni. Dosa pangalausion ni colma. Jala di ujung na di dok ibana ma. Tu tanganmu ma hupasahat toddiku. Tu tanganmu ma hupasahat toddiku. Imahata perpudi naharuar sian pamangan ni Yesus. Kata terakhir yang keluar dari mulut Yesus, ke dalam tanganmu kuserahkan nyawaku. Molo taingot akahata perpudi sian tokoh-tokoh Alkitab. Stefanus hata perpudi naharuar sian pamanganna adorang somate ibana. Didok ibana ale Tuhan Yesus jalo ma todikku. Si Simpson didok ibana matema hosakku rabdohot halak Filistin. Biarlah aku mati bersama-sama orang Filistin ini ninaibana. Ima hata perpudi. Alanya ala na dipaila ibana. Ala na direhe-rehe ibana. Dipangido ibana tu di bata. Berikanlah kekuatan kepadaku sekali ini saja. Supaya aku bisa membalaskan kedua mataku ini nina ibana. Ido bena dido ibana hata perpudi sian ibana. Biarlah aku mati bersama-sama orang Filistin ini. Sinomensen hata perpudi adorang somarujung nguluna didok ibana do. Ainunga hupasaha diriku tu debata. Martin Luther di ujung ningolunai adorang somate ibana di sukudongan na do ibana namarguar si Justus Jonas di dok tu si Martin Luther naradido homodding di bagasan haporsiaun na tugu tu Yesus Kristus dohot ajaran na jinabita hommi alus ni si Martin Luther olo ima hata parpudi sian ibana. Dungi dang bui bi mana makatai sahat tu nama rujung ngoluna. Bunda Tresia hata parpudi na haruar sian pamangan na adorang so marujung ngoluna. Jesus, I trust in you, I love you. Yesus, aku percaya kepadamu. Yesus, aku mencintaimu. Ima hata parpudi sian Bunda Tresia. Alani imanat hita kamanginang. Ketika Tuhan memberikan kita hidup saat ini. Ahado hata parpudi si ingotan ni halak siak kita. Ahado hata parpudi na haruar sian pamangata. Unang songon beritai ay madah hata parpudi
sian bayon, ima, sada, dua, tolu. Alaniaha, ala tiki mangetong sada, dua, tolu ibana merujung ngoluna. Pas membuat foto 1, 2, 3 ini termati. Adong musi berita nama dok, ia amat tahun hata perpudi sianon, ala raja ada tatong ibana. Hata perpudi sianon, ima bago namar halto inna. Tang sangay pagajang, hata perpudi siya namat tahun na dorang somate ibana, ima bago namar halto. Basa ima di pengok-tengok jolma. Ala ni manat kita dia kepaduhan perkataan kita, karena perkataan kita akan selalu diingat oleh orang lain. Apa yang keluar dari mulut kita tidak akan mungkin kembali lagi. Yesus di akhir hidupnya penuh dengan kata-kata yang penuh kasih. Gok holong do hata naharuar sian Yesus. Jala bulu tabadikon. Tu na disiamun doh na dihabirang ni Yesus. Na disiamun nai marguar si Dismas. Memang daw tersurat di Bibel. Tapi menurut sejarah gereja di dok dari guarna si Dismas, na disiamun ni debata. Na disiamun ni Yesus Kristus. Na dihabirang nai na marguar si Dumakus. Aha di dok si Dumakus. Na dihabirang ni Yesusi. Molo anak ni debataho palua madirim ninna. Molo anak ni debataho palua madirim. Alay ahamadidok na disabula siamun ni Yesusi. Namarguar si Dismasi. Didok molo dung sahat to tuharajaw mi ingot maaw. Ima hata perpudi siya ni bana. Ale aha di dok Jesus. Tu na disiamun na itu si Dismasi. Ketika dia mengatakan hal itu. Ketika dia mengungkapkan hal itu. Di dok Jesus. Sadarion. Rap dohot au doho di paradiso. Pada saat ini aku bersama-sama dengan engkau di paradiso. Di ujung ni ngolunai. Satu kalimat. Di patuduhon ibana haporsyan na natugu. Marhiti-hiti padohan. Molo dung sahat to tuharajaw mi ingot maaw. Itu mengubah keadaannya. Kata terakhir dari dia, parjahat do bana, parjahat do nang na dihabirang nai, parjahat do siamun nai. Alay hata perpudi. Berubah kondisinya. Dihita sa luhut na hinahulongan di bagasan Kristus Jesus. Ahado na nang puti kata marhiti-hiti parningotan. Di ari hamamati ni Jesus Kristus di obason. Di bagasan parningotan ari hamamati ni Jesus Kristus, jojo do didok Jumat Agung manang Good Friday. Alay nagabi suku-sukun di mana letak keagungan dalam kematian Yesus Kristus itu. Ternyata keagungan dalam kematian Yesus Kristus adalah kerelaannya untuk berkorban. Isido letak keagungannya. Asa mulu tabiring di akana masa, orang akan lebih dihormati ketika dia mau berkorban. Sangap dohalak mulu ulu ibana mamilihon. Hidup ben napadong padohan mengenang jasa para pahlawan yang mengorbankan nyawanya, dirinya. Asa si ingoton do, si ingoton nadinggat do,
narosian halak naulo mamilihon tarlumubi mamilihon dirina. Alani berkorban untuk tujuan baik, jangan mengorbankan orang lain, jangan mengorbankan teman, jangan mengorbankan orang baik. Ido beda ni pahlawan, dohot pengkhianat. Pahlawan, dia mengorbankan kepentingan dirinya sendiri demi orang lain. Alai pengkhianat songon si Judas, dia mengorbankan orang lain demi kepentingannya sendiri. Alani unang ma ulu hita mengorbankan dongata, molo tung burju dongatai, molo tung tobok ibana. Dia pena masa di dongatai, jangan pernah mengorbankan mereka. Unang ala burju dongami laos dimanfaat toko. Unang ala burju dongami laos diototoiho. Jala unang pusa, jangan siksa orang baik. Jangan siksa halak na burcuroha, apalagi na sinuru ni debata. Na sinuru ni debatado Yesus Kristus. Na sinuru ni debatado aka panurirang. Jala torop do nasida. Na aguan hosa. Torop do akasisian ni Jesus. Na dipusa. Ala ni imar hiti-hiti. Parningutan ari hamamati ni Jesus Kristus. Jangan lagi menyiksa. Jangan lagi menghukum dan menghakimi semua orang yang disuruh oleh Tuhan. Na sinuru di debatado aka na dihumaliak koe. Alani unang pusa nasida, unang siksa nasida. Na dilihat debatado amat tami inang. Na dilihat debatado inat tami amang yanak kami, tetanggami. Rodi sude na humaliak ko. Alani unang pusa nasida, unang siksa nasida, unang pasiak-siak nasida. Napaduahon, nanaing puti kata marhiti-hiti turpukon, ima, bahwa apa yang dilakukan oleh Allah berbanding terbalik dengan apa yang diharapkan oleh manusia. Di bagasan sejarah ni Portibion, torop do rakyat, namate humokop rajana. Bahkan dalam dunia percaturan, molo ngamate raja imatad danang talu. Alai di Jumat Agung nuaing mate sahala raja humokop torop halak. Tumo humokop saluhut akka manusia. Rajanya meninggal. Alanido bena di matabiring hadi bataon ni Jesus Kristus. Dia rela mati. Jarang dodok rela mati demi yang dipimpinnya. Jarang do tabiring adong raja mati humokop akka nani raja anna. Mulai dok nuaing ulu do presiden mati, manang ulu do presiden ipenjara holan manubus utang di bangson negaraon radang ului. Alai marhiti-hiti sejarahon tabiring bahwa Yesus itu begitu agung, begitu mulia karena pengorbanannya. Alani mari kita mengorbankan yang terbaik dalam kehidupan yang singkat ini. Naparpudi nanaing puti kata marhiti-hiti turpukon ima hamamati ni Yesus Kristus, pemulihan hubungan dengan Tuhan dan sesama, pengampunan ido no balga asa marhiti-hiti turpukon naing adong dihita pengampunan
Penjara kehidupan yang sebenarnya bukanlah jeruji besi, tetapi hati yang penuh dengan kebencian. Penjara yang sebenarnya adalah amarah, muruk, rimas, ido penjara nasasitongna. Gudang do kebencian, hosom, sogoni roha, timbul dari hasutan-hasutan. Jok-jok do tubuh sogoni rohata, ala na dihasut. Ala ni marhiti-hiti hama mati ni Yesus Kristus. Hentikan hasutan-hasutan itu. Hentikan berita-berita yang tidak benar. Bui do halak dang marsita dad do pe, alay nga dihasuguhon. So hiya do pe pajupang alay nga ju rohana mamereng. Ima ala ni hasutan. Asa marhiti-hiti parningotan ari hama mati ni Yesus Kristus diobbason. Hilangkan kebencian, hilangkan sakit hati, parsilakom may ainunga dipadinggan debata hita dohot dirina, jala dipadinggan debata hita rap dohot dongata. Anon marulan na badia do hita, jala dina marulan na badiai, tarajumi manunga sesa dosata. Nunga sesa dadaholad dosam, dadaholad dosaku, alay dohot do dosa ni akan na hinasuguhom. Siapa yang kau benci saat ini? Siapa yang tidak kau sukai saat ini? Dia juga sudah diampuni oleh Tuhan. Dosanya juga sudah dihapuskan oleh Tuhan. Alanidang adong bedalanna, hita masih hosoman. Dang adong bedalanna, hita masih hasuguan. Oleh karena itu, kematian Yesus Kristus membawa damai. Kematian Yesus Kristus sikokma panubisyonna di dosa dohot pangalausyottai tutuma ibana anak ni debata jalahita na porsia di ibana anak ni debatado ala tahatidakon ala tahanguluhon ala tapatupa songon na pinatupa ni Yesus Kristus. Amin martangiang mahita. Mauliate matuhan didinggan di basam dohot asin di roham. Dinamarningot hami di ari hamamatem di obbason. Nungamate ho di hau pinarsilang di pusa. Di rehei. Di caki. Duk-duk nai. Panaunomi ala nibalga ni dosa dohot pangalasyon nami. Dibahini oleh Tuhan hutad dahami madu sa pangalasyon nami. Jalahu paubahami madiri nami. Huparsilako kami majol manaburuki. Dauma, hosom, amarah, kebencian, dohot ragam ni namanigay pasaran nami dohot to nang dohot dongan nami jolma. Ay nung nga dilihok ko di hami hasisani dosa. Ala ni ulo mahami masisisad dosa. Asa tubuh dami di bagasan ngulu nami si ganupari. Ali Tuhan debata mauliate madiho. Ay nung nga di patubuhok ko di hami pakirimon na mangulu. Dada di portibyon BHP. Ujung nilak ka nami. Alay marhiti hamamatem. Di patungok ko do hami asa mangulu. Di baheni huargahok kami ma. Ngulu nami di obbason. Ala argado ngulu nami di adopanmu. Tuhan saha di homa. Ngulu nami, rodi sude na adong dihami. Se sasalpuho do sa pangalasyon nami na gudangi. Asa tama hami macalo paso-pasum. Di bagasan Kristus Jesus, jalo-jala uloy matangiang pangiduan namion. Asima roham. Amen.
tapasahat ma peliata. Uhut marede hita. Busa
masuk mahita tu ulaon nahohom. Hamu akadongan sahapursiaon saunari masuk mahita tu ulaon nahohom. Paihut-ihut si taunon ni Tuhat tay di dolok Golgata humokop jolma pardusa. Alanita pahibul jala tapauduk maruhat tapaihut-ihut si taunon ni Tuhat tay martangiang nahohom mahita. Maredde hita sian bukwede nomor 76 ayat sada. Natamado biru-biru naung tarbunui majalo hagogo dohot hamuraun, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliateon, hasangapon dohot puji-pujian. Amen. Tung ise manuaing porsea di jamitanami, jala tangan ni Jahuba, tung ise manaung tumadasa, ay si burdo ibana tubu songon tubur di adopan ni buhina, jala songon tunas sian tano na mahiyang. Danga dong hinauli ni rupana manang hamulion na, iya huidahami ibana, danga dong rupana ubain si halomohonoton ibana. Dileay jala di pasiding jolma do ibana, bawa na somal mangay pardangulan dohot sahit ibana. Pola ditabuni kalak buhina maradopon ibana, di bail leana. Jadi dang pola hurajumi hami ibana. Tongodo akka sahita diusung ibana, jala akka pardangolata di porsan. Alai anggoro hatta madok, debatado mamicang, mamukul, dohot pasipal ibana. Hape ala ni pangalaw siyot ta ibana tartulang. Binahen ni hajahatot ta ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum tahilala. Luhu dohita lilu songon biru-biru. Ganug marsitodong dalan nabi. Alay hajahaton ni hita sudena di honahod Jahuba tu ibana. Di pasipal pe ibana, say manaw-naw do anggo ibana. Dang manang makuling pamangan na. Songon biru-biru do ibana, na tinugo tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopod jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamangan na. Maredde hita.
siya ladang na manugihon ibana, di soro na sida masahalak, ima si Simon siyan Kirene do Guarna. Tu ibana ma di paporsaton hau pinarsilangi, paihut-ihut Jesus. Mangihuton ibana torop halak ng akaburu-buru na manangisi, jala mangadungi ibana. Jala diropak ko Jesus manasida nin nama, hamu akaburu Jerusalem, unang maaw tatangisi hamu, dirimuna dohot anak ko muna ma, ay na Roma akaarisogot, dohonon na madisi, martua maakka na hol, akaina na sodung tubuan, jala na sodung panarusan. Disima pukaw ni halak madok tu akadulok, tinggangi mahami, doho tu akator, hukupi hami. Ay molo songonon pabahinan na sida tuhaw na rata, matagamon masa tuhaw naong masak. Alay ditugihod dope dua halak nari parjahat, si pamateon rabdohot ibana. Asadung sahat na sida tudulok na marguar partakurahan, di parsilakkom maibana disi, rabdohot akka parjahati, nasada tu siamunna, nasada nari tu si habirangna. Jadi didok Jesus ma, aliyamang marpamuati maruham mida nasida. Ay dang diboto nasida na binahin nasiday. Laho marbagi ulos na, madjoput na sinurat manasida. Alay di surat silatus ma sadabawa. Alay di surat silatus ma sada buah-buah, di palohot may tuhaw, oddo hatana. Jesus halak Nasaret, raja ni Jahudi. Jadi torok majahudi na majaha buah-buai, ay jonok tuhutaido habajalan ni Jesus. Jala tarsurak dui di hata Heber, di hata Rom, dohot di hata Junani. Dungi di dok situan yak ka Jahudi matusilatus, unang surati, raja ni Jahudi. Alay na nidok naima niyan, audo raja ni Jahudi. Dungi dia lusi silatus ma, natar surat nahu surati naung sinura doi, maredde hita. Alay di lea-leay akka na mamulusido ibana, akka di paeleng-eleng ulu na maddok, eho na mga lohay jorui, jala na pajong jokos sa di bagasan toluari. Palua di rim, molo natutuho anak ni debata, mijur mahosian hau pinarsilangi, sumatusido pangalayani akka situa ni malim si boto surat, doho situa ni bangsoy. Ay di dokbe, iya na asing di palua, diri na sotar paluasa. Raja ni Israel do ibana, atong mijur maibana siyan hau pinarsilangi, asa porsia hami di ibana. Naong dihaposi debata, atong
Ima paluahon ibanan waing molo na lomoro hana ay ninna do. Anak ni debata doaw. Lausongonido pangalayay ni panamuni narap di parsilak ko dohot ibana. Ay dada Kristusiho. Palua madirim na kami attong. Alay dia lusidongan na ibana dipicang ma. Ninna ma. Dang dihabiariho hape de bata. Atik perap ho na uhup pita. Uhum na tigor do natuhita. Ay tajalo do upa ni pabahinata. Alayang go ibana. Danga dong diulan na soture. Laos ninna ma. O Jesus. Ingot au. Iya dong sahat to tu harajaw mi. Gabi ni na Jesus mamadok ibana. Si tutudo hatakot ho. Sadariod ho. Rap dohot au di paradiso. Alay olak ni Hosniari ro di pukul tolu. Holom masadok tanui. Alay tar di pukul tolu. Dipanggir Jesus masuarana. Diangguk ma. Ale de batakku. Puasa tung tadi konon muau. Eli lama sabaktani. Alay ubigi. Ninna na deba siyan akka na jongjong disi. Nama si Elia do. Jadi dung diboto Jesus. Nang marujung sa luhut na. Asa jupang natarsurati ninna ma. Mauasaw. Jadi adong madisi isian ni tuak na asom. Jadi dibutongin na sida malimut tu bagasan tuak na asomi. Di palohot may tu sada tolong. Lao manudukon tu pamangan na. Jadi dung dijalo Jesus na asominin nama. Nung nga marujung. Dungi di pauduk mauluna. Pasahat totod dina. Dungi marsuara naguguma Jesus nin nama. Amang, tubagasan tanganmu mahu pasahat todikku. Jadi dung didoki, tosma hosana. Tapahohom marohata, martangiang mahita di bagasan rohata, jongjong mahita saluhutna.
dehita sen buku nomor 337 ayat 3. Hudul mahamu. Laos di nasatok kini maribak mahire-hire na di bagas joro sian gijang ro di toru. Dungi humuttal matanoi marigat madohot akka batu mamak. Mukka maakka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia akka namodom disi. Gaberuar manasida sian akka tanomani. Jadi dung hehe Jesus, rodo nasida tu huta na badiai, pataridahon nasida tu torop halak. Alay dung diida iduk ni soldadui, rapdohot akka donganna, na jumaga Jesus, lalui rodi akka namasai, mabiar si tutu manasida, nin nama, tutudo on anak ni debata. Jadi sudena toropi, namar luhut may nodur, masih topuk adorana marnida namasai, laos mulak ma. Alaya dong madisi torop buru-buru nama natap-natap madaw-daw. Ima akka naong mangihuto Jesus sian Galilea. Pature-turehon ibana. Alatongon ari parhubasan ni pesta na balga. Naing maunang dihaw pinarsilang akka namate di ari sabati, di akka bakke di ari sabati. Ala ni idi pangido akka Jahudi mas tusilatus, asa disuru na mga rosak hay-hay na sida jala di paijur. Gabi Roma akka soldadui, di rosak mahay-hay ni naparjului, songonido dongan na naraptar silang dohot Jesus. Alay dong sahat na sida tu Jesus, di ida ma, naung sangamati ibana, gabe dang di rosak be hay-hay na. Alay di tulakkon sada sian akka soldaduima muddi-muddina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masiani mudar mardongan aik. Namardida saido na makatidak ko ni. Jala si tongdo na hinatidak ko nai. Iba na do uboto sitong ni nadido nai. Asa anggiat dohot hamu porsia. Ay namasa doi. Asa jupang natarsurati na madok. Dang jadi ponggolon holi-holina. Dung salpui di pangido si Joseph na sian Arimatea matusilatus. Paijuron na bakke ni Jesus. Si sian ni Jesus do ibana. Alay marsibuni-buni. Ala ni biar namida akka Jahudi. Jadi dioloy silatus may. Dungi Roma ibana. Di paijur mabakkena. Alay Roma nang si Nicodemus. Ima ng Roma no po Jesus borngin-borngin na jolo. Dibuan mamir na marsaur alo. Arga 100 hati. Dungi dibuan na sida mabakke ni Jesus. Dibaluti matu dagangan
rap dohot na hususi mangihuton adat pananomon ni Jahudi. Alay adong mardonokon hapajalani sada porlak. Jala di bagasan porlaki adong sada tanoman na baru. Nasodung hapiahan ni manang ise dope. Asa tu sinama di piakon na sida Jesus. Siala ari parhubasan ni Jahudi. Ay jonok do tanomani. Maredde hita. Sian bukwede nomor 26. Masuk mahita tu na marulaon na badia. Husosoy hami jala husunggulhok kami. Akka naso makatidakon haporsyaon. Unang majolo dohot ro tujolo majalo marulaon na badia alay hohoma di nganan nabi. Suang songoninang atik tungadong siya tungatungata. Nahona ruhut parmahanyo pamicangon. Terkena siasat gereja. Unang majolo pola doho tujolo majalo ulaun na badia. Alay hohoma di inganan nabi. Huria ni tuhata. Martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Di ari parningotan hamamati ni Tuhata Jesus sa darion. Udutatta dohot ulaon na badia. Hobartu na tinunahon ni Tuhan Jesus tuak kasisyanna. Adorang so ditakup ibana. Ulaon na badia ima parningotan tu Tuhan Jesus Kristus. Tadda ni hasisan ni dosa. Dohot padan na baru. Taringo tuhanguluan nasorasuda. Maredde mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mga ramoti ate-ate muna dohot roha muna. Marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangi ang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung.
ama nami na di banua gitjang. Asiroham, topot mahami na pungudison. Adora ku pangak kami anon parpadanan na badiyay, lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa pos situturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Parguguy mahami maswadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Sa itay tirohan nami, asa lang malungok kami tu banua gidjang. Asa say masihol hami, pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hita akka naong pinarhamaol ni debata, tasakap nuayang mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini tatibang majumulo, manang natao hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na udu roha, jala na manolsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaon na badiya. Unang bedi oloy sibolis. Unang bedi dati mardusa. Tungpa daw hamu marohamuna siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate. Jala naong mulak mangulu humokop pamu. Asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini, tatak kasi majolo rohat tabi. Jala alusi hamu masuk kusukunon. Jong-jong mahamu. Naparjolo, di parhatuturoham do halak pardu sa hosian hatutubum. Dohot ala ni pangalausim di patik ni debata. Molo di parhatuturoham do dokma olo. Namarsak doroham ala dosami. Jala di pangidoroham neng malua honwaing siad dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatuturoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Iba na nang mate dohot mulak mangulu humokopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatuturoham dokma olo. Ulo do ho manggotapon siyan roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Ulo do ho mardinggad dohot halak na mangarsaki ho. Jala na ulo do ho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dokma ulo. Atong tapaw dube marohata. Jala tatopo ti masudido sata. Ihutok kamu matangyangon di bagasan roha munabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardusa na gudang dohami. Jot hulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhum hami nuaing dohot sogot. Molo balos sonom mu tu hami. Hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anak mu Tuhan Yesus Kristus naung nilehom mu humokop pami.
alani i ubain nahum hami mangido tuho. Asi maruham di hami, say jalo mahami, say sama sudido sanami, jalalehon tod di parbadia tuhami, asa margugu hami mangalo dosa, dohot mangulahon na hubar tulomo ni roham, sa liling di tanuod do behami. Amen. Atong hamu akka na manopoti do sa muna. Jala na mauwas di asin ni rohani de bata. Sa isahat matuhamu na hinaporsyaw muna. Mga sahon hata ni Tuhan Jesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa sa luhut do sa muna. Marhite-hite guar ni de bata ama. Dohot anak na Tuhan Jesus Kristus, dohot guar ni tod di parbadia. Amen. Alia manami na di banua gijang, say pinarbadia maguar mo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na punaharajaon, dohot hagugoon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Hudul mahamu. Maredehita. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Jesus, lao padirihon parpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Didok mamauliate. Dungi di ponggoli may. Di palleho matuak kasisyan na huhut ma didok. Jalo hamuma. Jala pangan ma. Dagik kudoi na dilehon tu hamatean humokop pamu. Bain hamuma songoni. Bahin parningotam muna diaw. Jaladung sun na sidamangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate. Dungi didok matuna sida. Jalo hamuma. Sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon pada ne baru maun marhite-hite mudarhu. Na diusehon humokop pamu bain hasesan ni dosa. Say bain hamu masongoni bain parningotam muna diaw. Atong Roma hamu nung ngaradi sudi ida jalade hamu madingkan bahasa ni debata
Maret dehita.
Yesus,
Taparade medeta sian bukede nomor sia ayat sada laos jongjok kita saluhut. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jalan nasa rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todikku. Jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam siang hamaguan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asin ni roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan di bata. Lebat tarimas jala para si roha godang. Dang dibait tuhita na hobbar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobbar tu haja hatotta. Songon asin ni rohani ama-ama tu akka anak konna do. Asin ni rohani Tuhan debata. Diakka na magkabiari ibana. Nung atakas di patuluhon debata. Holong ni rohanay tuhita. Dinamati Kristus humokopita. Uju pardusa lopehita. Atong dalam malua mahitan waeng sian rimasna. Dung gabe parpitor hita. Hinorhon ni mudar ngai. Di baheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku. Dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nion rodi saleleng nileleng na. Amen tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adopan ni debata. Martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroran ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toldim. Asalam hutad dahami kudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nung ngapatar huidahami holong ni roham na gudangi.
Gumudang dui sian holong ni rohani ama-ama dohot inaina di anak konna. Tung nasutar tibang dugudang dohot arga ni silehom-lehomi di hami. Ay anakmu nasasaday di suruho gabi jolma. Manaon pardangulan, icak-icak dohot pastap-pastap. Gabi terpajal ibana, jala tuhamatian humukop pami. Mauliate marohanami, ala naung say utang nami, jala malua hami siya dosa. Siyan hamatian dohot siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni ipujion nami magwarmu na badiay, ala naung dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naung mamorsan dosa nami, doho dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho, jala pujion nami maho, rodi sa leleng ni leleng na. Sa itatak mahuriam na hinokokmu, jala na pinapungu-pungumi. Sa ipahot madihami hasisaan ni dosa, doho dame na pinatupami. Sa ipaiyas jala parbadiay mahami, asa tarbuak ko hami tu banua gijang, pasaur ho kami tuak ka na badiay. Sa ibunu jala parsilak ko majol manaburuki, dohot sakap-sakap na ruwa na dibagasak kami. Asa unang marlibdak kami madapoton ama na di banua gijangi. Kupasatami madiri nami tuho, jala hulio kami marohanami bayan inganan, ala naung dihokopo hami, diho mahami, jala ho dihami. Say unang loas hami sirang siyako, dongani mahami, jala saur maho tuhami. Say patugu mahaporsyon nami tuho, asa hotlak ka nami, rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakaruasmu, na mamaritahon holong ni roham, dohot dalan naung pinatupami. Atong manang mangulo manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami, saya si maroham. Ingot mahami di hasangapomi, jala buak kami tuhasunangan na dilabung ni debata. Amen alia manami na di banua gicang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajaon, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho, disodakkon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakkon Tuhan debatama buhina tuho, jala dipasauhom madamena tutodim. Amen. Selamat Pasyom Madihita Saluhutna. Selamat Jumat Agung Madihita Saluhutna. Tajalang ma
aka na di humaliakta. Hosi panguluan sa higopot maawon sa yunang mataudan Hosi ang rahakon Rosi panguluratibu manaawan ang tutun Dok punyar biburia iya sangan habas malam iya setu Dok punyar biburia iya sangan habas malam Gogo di Budarmi, pamadar na dia. Kau di Margolui, totong manoguan. Rosi pangoluratibu, ay mahal anak kututu. Dot muda riburia Ias son habas mau Ias tutu Dot muda riburia Ias son habas